Bafethu, ngithathe i-walk ngoba let me dislocate, yaba disconnect from about day to day experience okanye ekhaya endlini. I'm in the wilderness, and noba kuthiwa yi-wilderness na-ke, isigangeni. Akho nto ingakho endiyenzayo, upholisa ingqondo yam. Andibe ligwala, andibonile okanye ndiyo andibe negwala. So yeah, experience nje kumnandi, ne bakhona abantu ababuya bangayazi life into basuke bekhona, suke baphila. Futhi ngokuzamayo kwenza okuhle ngobomi bakho, you're going to point izinto ezimbi just because bafuna ukudumela phantsi. Sendiqonda ndithathe eli civilization silapha kuyo. Yeah, guys. Yeah, rob, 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 rob. So yeah, guys. Made progress. As you can see, my surroundings now, there is no one here. I'm just ilali phaa. So ngoku ndiya up just here, kho umlambo that I want to show you guys. Yeah, I think ngowona mlambo omkhulu apha kwezi siphaluka zalapha eZimbabwe, qinisekanga kodwa. Then kubekho ilali kwaNtsaka, if I'm not mistaken. Yes, kwaNtsaka. And then ekhona enye engathi ndilibele igama layo. Then ke eqokulweni ndifunda khona ngesikuli yam. That village there, seqokolweni khona ndifunda phaya esikuli yam. Yeah, abantu bacima ndiyaphambana, so ndiyaphambana. Lo mntu avele ahambe nje out of the blue, ahambe aye in the wilderness. So ndiva ndiyaqala. They think I've gone small. Yeah. So into endirhalela uyenza, ndirhalela uya apha ngaphantsi to the forest apho we used to gather ii-woods okanye iinkuni khona, siqhele ugawula khona back in the days, just to see if anything has changed, just to see if anything has changed. Yes, namhlanje guys kukhuluma imicimbi. There are two ceremonies pha elalini, imicimbi emibini. Omnye kukho umtshato kulo colleague yam mid-September, kukho umtshato kulo. Ndabe ndiyile izolo, ndabe ndiyoxela. So yeah, namhlanje it's me and nature, guys, it's me and nature today. I owe this time to myself. It's been a while ndihleli eKapa, guys. EKapa kunqabe noba ufumane ii-experiences ezinje, ziyabhatalelwa, whereas apha you can just walk, yabo, experience. So yeah, fam, I've made it. Nantsi le nto. Field. This is beautiful, guys. This is beautiful. This is beautiful. Hayi, bafethu. So as you can see kwi-background yam uba khona mlambo lowa, igama lala mlambo siwubiza ngokuba nguMthatha River. Mthatha River, Mthatha River. Jongani itye apha, xa iwakwazi nawe ukwehla kwelitye because ngoku ndikhwelayo nditsibile or akho ngxaki, nditsibela kwindlu. Hayi, ndiyaphi into endizatsibela ntoni apha? Ndiyimazazi. Wait, oh, unless ndisindlela, khona indlela endiyibonayo phaa, unless iye yasithatha kuyesifikisa phaa where we want to go. Ndifuna uya ngaphantsi. Yeah, three, two, one, go! I've made it, I've made it. Nalaa litye bendikhwele phezu kwalo phaa. Yho. Xa ndivula enqokolweni yasendacinga phaa kwigxambesile apho ndandihlala khona kwamcengwa kulo Amanda, umama uDzidzi, sasithini uba umama uDzidze, umama uDzidzi. Kumnandi ke phaa sihlala phaa kulaa. Sorry, it was also a shop kwaphaa, so into yayimnandi kuhlala exabiseni, iphinde ibekho ishop kwalapha ixabisa. I'm gonna catch you, fam. Sigqibova ngoku, currently apha kwaNtsaka. Yima kwaNonkobe okanye kwaNtsaka, yini? Ngoba le nto yam ihlale ekapa lena, ndilibele nelali kuba kubizwa ngokwenu namagama wazo. I think kwaNonkobe, kwaNtsaka kungaphaya xa usiya ngasemabhilini namacala. This side apha kwaNonkobe ndiva kukho amarhuqu aculayo. Apparently noba kukho intweni ephumayo mhlawumbi bakubhithi. Satyeli ya, elalityeli ya. That's where I'll settle down. Hlala phansi phezulu ilitye. If I'm able to climb on top of the stone. If ndiyakwazi ukukhwela phezu kwalo. I want to settle here and take some pictures. Yeah. Do you think ndizokwazi, guys? Let's see. Likhwela phezu kwelitye but eli yaloyika yabo because it doesn't seem stable and apha phantsi, as you can see, kukuwa, guys, kukude kapha uba ngazolimala apha. And kaloku not everything is about me. Ndingutishala wabantwana, nabantwana bam bandithanda kakhulu, so utishala wabo xa ezolimala ngokwezalini to the extent kuyofanise kuyophuka, bazofundiswa mali yabe bendithandeka, bazohlupheka nyhani, bazohlupheka. I'm not sure noba kwi-bridge phaa that side ndibona itruck esuka phaa, as uyibona indlela phaa, ngosho noba kwi-broko, ngosho noba kwi-bridge. Zange ndaya ke kulaa lali yazi, I've never been there. Reason why ndibuza uba ndikhoshwa noba kwi-bridge is because rhalela uya, but amanzi, as in, oh wow, I think I can be able to cross there. So yabona laa ndawo inamatye phaa, yayibona apha, I think I can be able to cross here ever since kukho amatye, so amanzi awabaleki kakhulu phaa. Wabona apholile amanzi, yho, pholileyo, akududula, akududula. And then le omahlabathane oma, oh bras, so, guys, I forgot amagama elayo, but yeah, kuhlabathane ngelaa cala. And then nesiphalukazayo kwihlabathane. Yebo, baninzi abantu abahlala ehlabathane ke phaa kumele ikasi, especially Lusaka. Yho, Lusaka igcwele phayeni elizweni, ihlabathane igcwele, andazi ihlabathane igcwele Lusaka okanye Lusaka igcwele ihlabathane na. So yeah. Oh, akho bhlorho, but someone was cutting woods. Someone is cutting woods. Ah, bafethu, ixesha ngubani? Time is... Eh, where is the time? Andiboni ixesha landitsho ixesha. Oh, the time is 22. It's 22:10. twenty to ten. I think I must go back home. Buyele back. Go back. Buyele elalini. Andibalanga nexesha uba how long did I take to come here. Braz, this is what I missed about being at home. This is what I missed. I can scream, I can cry, ndingenza noba yintoni na. No one is here, akho mntu uzondiva, and actually even noba bekho umntu ebezondiva, nobody cares here. No, nobody cares. Peace of mind, bro. Yo. Peace of mind. So wish. Yo. Ah, uba friend, ndiphinde ndatsiba apha because ndiqabele nje. I take risk for you guys. I take risk for you. And then ndiye ndadibana nomnye utime walapha waselalini ngoba ndisiza nga. Bendifuna uyandibonisa laa ndawo, ikhona enye indawo. Iindawo esikhule siqubha kuzo ziyi-2. Imilambo miyi-2. Ukhona umlambo kuthiwa liQothe, kubekho umlambo kuthiwa liZimbane. So iQothe lisingafane siqubhe kakhulu kulo, eli bendibuyela kulo apha usually because li-exposed elalini, bayasibona abazali uba ziyogqubha ezi apha. Bebethanda ugqubha eZimbane because iZimbane lona likude, alijampisi uba xa usiya khona ugqubha. So bendirhalela unibonisa phaa xa ngabe bencokola noTime ke nomntana ugqibele kudala, Time wapha elalini. Abantu abadala baziyenza izinto ze-vlogs. Mina ndifaka i-vlog. Afaka i-vlog uthi hey Time chipi asi vlog awungena. Angena babulisa. Oh guys, I'm not well man at the moment. Andikho right. That's why I decided to come this side. Uza not uba ndize apha ezilalini. That's why ndize apha. Apha because I knew here I would get a peace of mind kule ndawo ndikuyo. Yabo. Get a peace of mind. Show that ndikwazi nocinga kakuhle ngeengxaki zam endinazo and maybe come to a conclusion of how to tackle these problems ndinazo. I'm fighting spiritual problems, guys. Naomi uyavavanya. Yho. Ngowesekapa ke bendigrand yazi because ndiyaphangela ndibuye esipani ndihlale endlini. No one usually get a chance to mess or tamper with my spirit. But ever since I'm here, I will be dealing with a lot of people apha, so yeah. Bam uzophazamisa kakhulu. Just need a space, man. Just to come and take a breather. To come and take a breather. So yeah, man. Memele umculo ondizayo. There are a lot of clips endingakwazi ukhe ndikwazi uzenza because of lo mculo. Yebo. Ndifuna ukwenza i-thumbnail ke ngoku xa ndiyoyika uhlala apha kweli litye eli. Ndifuna ukwenza i-thumbnail, i-thumbnail engqabazileyo. Uyava pha? Undibethe ngenye i-thumbnail itswempu kanjani mfana? Oh, eli litye liyashukuma. Olihleli phezu kwalo bafethu. Yashukuma. Yeah, I think I've got my thumbnail. Hey! Diga. Alile ke alile negwa. I got my thumbnail. Lihleli phezu kwalo. So ngiyathemba. So ngiyathemba. Ndiyazibuza uba why I decided to come up. So le ndawo izabe senditshilo uba is one of the chilled places. Okay guys, it seems like I'm phazamisa nature. I just saw something moving. Just saw something moving. Ngicabanga ngoku ndiluzayo. Funeka le thumbnail. Kulo mntu mna bathi icilikisha okanye ibizihlelele phaa, so ngoku igungquleki iyaphazamiseka. So fam, mandihambe just to clear my mind. I'm gonna see if I'm gonna post these vlogs. Any vlogs I'm going 8, 5 minutes, 10 minutes, 10 to 20 minutes. It's nothing more than 20 minutes, yeah. Oh, unless you request it, guys. The reason why I'm telling is because andiyazi kufika phi ngoku, ndiyoyika. But okay, I've seen uba uyam sibela kweli litye eli. Yeah, so it won't be problem. It won't be a problem. Yeah, sendihlekile. So nali litye bendithule phezu kwalo. Yeah, that's why bendisoyika, because there's a cracks ezisipha. Bendisoyika because of eza cracks. Siphinde sijonge le thumbnail ibizwa kanjani. Hayi wena, nazi nje. Ya bafethu, angiphinde ngamele umculo wami ngithi chonto. Noma Ndithethe ngoku, ndisa straight kule ndlela le ndifuna uya kuyo. So yeah guys, come, let's go with me. No bread, This is how we brush our teeth or tooth here in the villages. Sup, so ngoku sendibuyile ngaphaya that side. I'm back. I'm approaching Iqothe. I'm approaching Iqothe where when I'm growing up, we used to bhukuda, to swim at. Sasitata khona. So yeah, yeah. Walking stick, you can see the walking stick. Sifikile eQothe, have arrived eQothe. So lona ngumlambo wokuqala ke lolapha ngasekhaya ukufutshane, and then kube khona lwesibini ngapha usiya bawuwela usiye emabheleni ngaphesheya. Acingele kamnandi amanzi ngapha phezulu aniwe. So guys, this is what I was missing a lot. Bona ngathi this is what I was nqamele looking for. Yeah, nature guys, nature. So this is not different as usually what I do, observing on the window on my way to work or from work. So it's sort of a similar experience to me. But I'm here to observe nature. Yeah. So apho siyakhona siyapha. Yes. Right there. That is where we are going. That is where we are going. That is where we are going. Bendiyeke le vlog inoba yi-10 to 20 minutes, not more than, yeah. But hayi, apparently it seems like we are exceeding the expected time that ndiyibekileyo, because kaloku there's a lot to explore outside here. Ndisendithethe ndigqibile uvloga. Yho, hayi, ndibone enye indawo entle. Yho, xa ndinongandibonisi ndingandiqumbela. Yabo, hiking free of charge. Cape Town ngoku kuzafuneka uba ndikhuphe imali sokhwele uba ndihambe ndiye eDevils Peak, Table Mountain, Constantian Peak, njalo njalo ezi peak zakhona ke. Kanti apha emakhaya hayi, avuka uxukuxu, uyaxukuxu hambe. Yabo, umzekelo, mna namhlanje bekusekho umbethe ngoselaa xesha, so ekuseni xa kukho umbethe ndiyalentuza. So ndiye ndavuka ndaya etawuni, yho, isetawuni man. Ndiye ndafika ndaya eNtshobhana ndayothengela imagreza umngqusho, ndifuna umngqusho akhe, umngqusho namhlanje. So ndiye ndavuka ndiyothenga umngqusho, yho, then waphela umbethe ke ngoku ndabangena. Eyi, phantse ndadabasa, phantse savaleleka phela. Nanke, lesiqale siyi-observe from this side. Okay, so phaa kwelaa cala kukho esinye istream esijoyinayo apha this side, so I have to uba ndiwelele apha, then ndiqabile phaa, then I have to climb la matye lawa to get on top of there because this side is steep. So yeah, unfortunately ke andizokwazi unibonisa, friends, because I'll have to use my GoPro. I'll have to use both of my hands, bafethu. So ndikhangela indawo yosela, funa indawo ezakwazi usela kakuhle. Ya, yabona apha here, because ayahamba amanzi kule ndawo. So i-survival, see? Oh, English yami kaloku guys, ndiyayazi. Andifuna ubeka le fowuni somewhere phakathi nindibone guys. Ndizama ukuthi ke for xa ungumntu, when you are hiking or yenjalo, it's very important uba yeah, it's very important uba awucela amanzi level, drink from the falling stream, usele endaweni amanzi ahambayo kuyo. Let's wash the hands. Andikho ndodwa, kukhona into ekhona. Amanzi aseqothe akowethu kudala, akatshintshi. Endlini. I'm done exploring for the day. Abagcwabi imilomo ngabo abalandele labe nyhani because alikathi kodwa nguloko lindifunela kuDora the Explorer namhlanje. Pha emini ndithanda ngalo, friends zam, ndihembe ngathi ne-breakfast ndenzele hiking special. Aniyeke bafethu. Bye bye vlog. Gonna catch you on the next vlog. Like, subscribe, comment and share. Also tell me the new ideas you'd like to see in the channel.